Sungai Nuriang ya, ke Sungai Nuriang. Ada orang pribadi sebenarnya jalan dari Pulau sama jalan Peluang Pulau sama ada orang pribadi airnya alami nang mudonyo lan sang kambu ipi nang mudonyo ramu apa nati di dalam lan di gala amang nikan jualan dan di gala amang nikan jual nang mudonyo lan sang kambu ipi nang mudonyo ramu apa nati di dalam lan di gala ama nikan jualan dan di gala ama nikan